Toujours, la séance est enregistrée. Une playlist, Inch'Allah, ça sera créé sur la chaîne YouTube comme d'habitude. Yani, ou après, tous les vidéos pour les trois matières à la chaîne. Ça marche? Alors, j'ai dit que la première question qu'on doit aborder maintenant, هي la différence بعدا ما بين une régression linéaire simple. Pardon? L'étudiante, elle a un problème de lien. Là. Mademoiselle Omima. Elle n'est pas avec nous. Je pense que le lien. ممكن تقطع الصوت من عندك انت. كيتقطع الصوت من عندي. قلت لك ممكن تقطع يعني تحيد هاد الميكرو من عندك. نو نو هي صيفطات لي في واتساب قالت لي بلي اللي ما بغاش يخدم ليها. دونك انا داكشي سولت واش دخلات ولا لا. بونسوار. واش راك معانا؟ لا انا مازال راني مازال كنحاول نحلو في البيسي ديالي. اوكي بون كوراج. Bien, j'ai dit la première question, pardon, je m'excuse. Donc, la première question, c'est quoi? La différence entre une régression linéaire simple et une régression linéaire multiple. C'est la question là. Ce qu'on a vu le semestre 5, c'était la régression linéaire simple. Yani quoi? On explique une variable x ou bien une variable y par une variable x. Ça marche? Donc, la différence, c'est quoi? Ou la fin, tu peux tirer la différence entre la régression linéaire simple ou la régression linéaire multiple à partir de la spécification. À partir de la spécification. La spécification d'un modèle linéaire simple, c'est très comme suit. Donc, y de t est égal à quoi? Est égal à deux paramètres, une constante alpha et une pente bêta, fois x de t, qui est la variable explicative, plus le terme de perturbation epsilon t. C'est le cas des données temporelles, ou là le cas des séries temporelles. Ça marche? Alors, je ne que y de t qui est la variable à expliquer, ou là la variable dépendante. Mais la première, la meilleure notation, il y a la variable à expliquer. Donc la variable à expliquer ou y de t. Et alpha et bêta, ce sont deux paramètres qu'on veut estimer à partir de le modèle en utilisant la méthode des moindres carrés. Bien, après on a x de t. X de t, je ne la variable explicative. La variable explicative. Alors, x de t en tant que variable explicative, il explique quoi? Il explique y de t. Mais la variation de yt, elle n'est pas expliquée seulement par xt, mais on doit ajouter un autre terme qui est le terme de perturbation. Donc la variation totale de yt, elle est expliquée à la fois par x de t, ou bien la variable xt ou la variable explicative choisie, et epsilon t, le terme de perturbation. Ça marche? Alors, la différence entre un modèle linéaire simple et un modèle linéaire multiple, c'est quoi? Si au lieu d'expliquer y de t seulement par xt, finalement, bienvenue. Alors, au lieu d'expliquer y de t seulement par xt, مزيان خدام le lien مزيان. Oui, خدام. Yes. Très bien. Alors, y de t, au lieu d'expliquer d'abord y de t seulement par xt,
on doit y ajouter d'autres variables explicatives. On doit y ajouter d'autres variables explicatives. À titre d'exemple, de la famille ou là, une matrice des variables explicatives. Autrement, x1, x2, x3 jusqu'à xk. Quand on explique la croissance économique TSC, par exemple le taux de croissance, il n'est pas expliqué par une seule variable, à titre d'exemple les dépenses publiques. On peut ajouter d'autres variables. À titre d'exemple, la formation brute du capital fixe, l'investissement. À titre d'exemple, le taux d'ouverture commerciale, اوكي شكرا. aussi la masse monétaire et autres variables. Donc, il a tout, une transformation ou un passage من un modèle linéaire simple à un modèle linéaire multiple. Alors, finalement, en bref, les éléments à retenir ou la réflexion à retenir هنايا شنو هي que la différence entre un modèle de régression linéaire simple et un modèle de régression linéaire multiple. Dans un modèle de régression linéaire simple, on explique YT ou là, on explique la variable à expliquer par une seule variable explicative XT. Par contre, dans le modèle linéaire multiple, on explique YT par une famille des variables explicatives XT. C'est-à-dire x1t, x2t jusqu'à xk de t, yani k variable explicative. Plus, bien sûr, un terme de perturbation. Alors, la spécification générale d'un modèle de régression linéaire multiple, et il y a la spécification suivante. Y de t est égal à bêta 0, bêta 0 toujours et à la constante, plus bêta 1 x1 de t هذا الفاريابل اكسبليكاتيف الاول plus bêta 2 x2 de t هذا الفاريابل اكسبليكاتيف الثاني jusqu'à, donc on a k variable explicative bêta k, pardon, donc on a k variable explicative bêta k xk de t, bien sûr sans oublier le terme de perturbation plus epsilon t. Ça marche? Alors, y de t, c'est quoi? Y de t, il est expliqué par quoi? Il est expliqué par une constante, bêta 0, plus une somme des variables explicatives x, i, t, de i égale à 1 jusqu'à k. De, bien sûr, de bêta i. Ça marche? Plus epsilon de t. Alors, si vous voyez ici, on peut dire que le modèle de régression linéaire multiple est une généralisation d'un modèle de régression linéaire simple. Et le modèle de régression linéaire simple est un cas particulier, ou bien une situation particulière d'un modèle de régression linéaire multiple. C'est-à-dire, dans un modèle de régression linéaire multiple où on a une seule variable, mais qui est un modèle de régression linéaire multiple, un modèle de régression linéaire simple. Quand on est dans un modèle de régression linéaire simple et on essaie d'ajouter plus de variables explicatives pour expliquer plus davantage y de t, c'est un passage d'un modèle bien sûr, d'un modèle simple vers un modèle multiple. J'espère que vous avez bien tiré la différence entre les deux modèles, modèle de régression linéaire simple et modèle de régression linéaire multiple. S'il vous plaît, est-ce qu'il y a des questions? مدموزيل أميمة واش شكلها حاجة جيتي معطلة شوية؟ إلا كان ممكن تعاود. Alors ma première question développée, c'était
la différence entre un modèle de régression linéaire simple et le modèle de régression linéaire multiple. Ça marche? Alors, S5, en S5, je fais la régression linéaire simple. La régression linéaire simple. C'est-à-dire que le modèle de S5, y de t est égal à bêta 0 plus bêta 1 xt plus epsilon de t. Elle est un modèle de régression linéaire simple. First, on a une seule variable à expliquer yt et cette variable elle est expliquée par xt. La variable a expliqué yt, elle est expliquée par xt. Et xt elle est la seule variable explicative. C'est un modèle de régression linéaire simple. xt. Quand on ajoute le modèle d'autres variables explicatives, par exemple z de t, w de t, par exemple et v de t, كنديروا un passage من un modèle de régression linéaire simple à un modèle de régression linéaire multiple. Alors que dans le cas, y de t est égal à bêta 0 plus bêta 1 xt plus bêta 2, à titre d'exemple, la spécification déroule libre et tout. Donc z de t plus bêta 3 w de t, etc., etc., plus le terme de perturbation, epsilon t. Ça marche? D'accord, ça fait sens. C'est-à-dire que le modèle de régression linéaire multiple, c'est quoi? Le modèle de régression linéaire multiple, il y a une généralisation de ce qu'on a vu en I5. C'est-à-dire tout simplement, si vous avez bien maîtrisé, vous avez bien approprié le cours qu'on a vu en I5, vous n'aurez aucune difficulté à faire le modèle. Pourquoi? C'est tout simplement, il y a d'autres variables à xt. Et quand on ajoute des autres variables à xt, le développement des équations qui est très complexe. Donc, chez les calculs matriciels. Les calculs matriciels. Ça va? S'il vous plaît, est-ce que vous avez bien tiré à la différence? Pour qu'on passe. Pas de questions? Bien. Alors, donc, il est fait tout d'abord la différence entre un modèle de régression linéaire simple ou un modèle de régression linéaire multiple. Rappelons-nous maintenant ce qu'on a vu en I5 بالنسبة le modèle de régression linéaire multiple. La première des choses, شنو أول حاجة شفناها بالنسبة le modèle de régression linéaire multiple, simple. Donc y de t, on a vu qu'est égal à quoi? Est égal à une constante bêta 0 plus une pente bêta 1 x de t plus epsilon de t. Bien. أول حاجة شفناها هي la spécification. Voilà, on a bien spécifié le modèle. Le modèle théorique. Après, je finis la deuxième étape. C'était quoi la deuxième étape, s'il vous plaît? L'estimation. Effectivement. L'estimation. Donc, la deuxième étape consiste à estimer le modèle, c'est-à-dire trouver les valeurs optimales de bêta 0, bêta 1 en utilisant une méthode quelconque. On utilise la méthode. Ce n'est pas de la méthode qui sera
elle sera bien sûr une méthode. Je fais trois méthodes, on est cinq. Soit on utilise la méthode la plus connue, il y a la méthode des moindres carrés ordinaires, soit la méthode des moments et la méthode de vraisemblance. Ça dépend du contexte, ça dépend d'hypothèses, etc. Je vois après. Ça dépend aussi des hypothèses stochastiques. Quoi, je valide, ou je non valide, etc. etc. Je vois d'abord le chapitre ديال هذا le cours. Ça marche? Alors, y de t est égal à bêta 0, bêta 1, xt plus epsilon t. L'estimation, on a bêta 0 chapeau. L'estimateur de bêta est égal à quoi? Est égal à la moyenne y bar moins bêta 1 chapeau x bar. Yak. Alors, à notre inconnu, ou à bêta 1 chapeau, donc bêta 1 chapeau, que est égal à le rapport entre le rapport entre la covariance entre les deux variables x et y sur la variance de x. Ok? هذه أول حاجة. Bien. Après l'estimation, شفنا la qualité des estimateurs, c'est-à-dire les deux estimateurs bêta 0, bêta 1 sont-ils blue ou pas? يعني blue, best, linear, unbased estimator. C'est-à-dire best, linear, unbased estimator. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que l'estimateur il est best. Pour que l'estimateur soit best, on a de la variance minimale, c'est-à-dire que la limite de quand on n tend vers l'infini يعني باش ما n كتكبر باش ما لا فاريونس ديال هاد لو كوفيسيون بيتا جي ما عرفنا حنا واش بيتا 0 ولا بيتا 1 بيتا جي شابو بيان سور est égal à 0 يعني باش ما لا فاريونس باش ما باردون n يعني لا taille ديال l'échantillon كتمشي للانفيني خاص لا فاريونس ديال لي كويفيسيون ولا لا فاريونس ديال لي استيماتور يمشيو للزيرو. دونك هنايا كندويو على ان استيماتور بيست. الوغ قلنا blue best linear unbased estimator. Donc estimateur best linéaire sans biais. Ça marche? Donc c'est un bino بلي هاد E راه il est best et linéaire et sans biais. Donc best قلنا خص la variance ديالو تكون minimale avec واحد l'augmentation ديال la taille d'échantillon. Linéaire bien sûr que هاد le modèle à partir de هاد le modèle ولا هاد les coefficients sont obtenus à partir d'un modèle linéaire. يعني toujours حنا خدامين في le cas linéaire. Ou sans biais on a montré que l'espérance ديال bêta 0 chapeau est égale à bêta. Et, pardon, bêta 0 et espérance bêta 1 chapeau est égale à bêta 1. Alors, هادشي كيسمح لنا باش اننا نقولوا que les deux estimateurs sont bleus. Les deux estimateurs sont bleus. Ok? Après, ما كنفيريفيو les deux يعني je dirais les propriétés ou la qualité des estimateurs كندوزو l'analyse de variation. Alors l'équation générale de l'analyse de variation شفناها que la somme des carrés totales est égale à quoi? Est égale à la somme des carrés expliqués plus la somme des carrés résiduels. Ok? C'est-à-dire quoi somme des carrés totales? C'est-à-dire quoi somme des carrés expliqués? C'est-à-dire quoi somme des carrés résiduels? Vas-y. شنو كنعنيو بالصوم دي كاري توتال وشنو كنعنيو بالصوم دي كاري اكسبليكي وشنو كنعنيو بالصوم دي كاري ريزيدويل؟ vas-y. بالنسبه للتوتال هي لا سوم ديال y ناقص y بار تو كاري. Oui, non, je veux pas la formule, mais je veux l'explication.
شنو كتعني somme دي كاري توتال؟ Alors, حنايا في هاد لو موديل l'objectif شنو هو؟ L'objectif c'est d'expliquer la variance de y. Donc la variance de y il explique باش كاين واحد لا بارتي من لا فاريونس ديال y اكسبليكي بلا فاريونس ديال x ياك واحد لا بارتي اكسبليكي باش بلا فاريونس ديال l'epsilon. Alors somme des carrés totale c'est la variation التغير الكلي ديال y, c'est la variation totale de y. Somme des carrés totale c'est la variation totale de y. Je dis pas la variance, j'ai dit la variation. شنو هو الفرق ما بين variation et variance؟ quand فاش كندوي على variance c'est la moyenne c'est la moyenne arithmétique de variation. يعني la moyenne arithmétique ديال variation. يعني باش نحصل على الفاريونس كناخذ لا فارياسيون وكنقسمها على n وباش كنحصل على لا فارياسيون كناخذ الفاريونس وكنضربها في n. Ça marche. Donc la somme des carrés totale c'est la variation totale التغير الكلي ديال y. هذا التغير الكلي ديال y ممكن واحد شويه منه غيكون اكسبليكي ب x وواحد شويه ولو ريست غيكون اكسبليكي باش بليبسيلون. نعطيكم اكزومبل فيكتيف باش تفهموا هاد ليكواسيون. le PIB في le Maroc مثلا هاد العام il est expliqué بانفلاسيون. par exemple l'inflation plus epsilon. Ça marche. Quand on regarde, est-ce que seulement l'inflation qui explique le PIB? Non. Non. Mais l'inflation qui explique le PIB. Il y a d'autres facteurs explicatifs de le PIB. Les facteurs explicatifs fin homa qui est l'epsilon. C'est-à-dire que nous avons en considération. Ça marche. Alors, le PIB, la variation totale du PIB, il est expliqué la variation de epsilon, pardon, de l'inflation plus la variation de l'epsilon. يعني égale l'autre variable, des autres variables اللي ما خديناش en considération في هذا le modèle, autre que l'inflation. S'il vous plaît, واش فهمتوا؟ Est-ce que c'est clair? Non. Ok. Alors, قلنا que y de t il est expliqué une constante plus une pente xt plus epsilon de t. ياك هاد y t قلنا هو الفاريابل اكسبليكي x t قلنا هو الفاريابل اكسبليكاتيف epsilon t قلنا هما كاع لي فاريابل اللي عندهم تاثير على y t ولكن ما خديناهمش اون كونسيديراسيون في هاد لو موديل. كاع لي فاريابل اللي عندهم تاثير على y t ولكن ما خديناهمش اون كونسيديراسيون في هاد لو موديل. سيتادير كوا c'est-à-dire حنا خدامين هنا في un modèle de régression linéaire simple. Ça marche. Alors هاد la variation ديال y la variation التغير ديال y غيكون اكسبليكي باش يا اما غيكون اكسبليكي بلا فاريابل اللي اختارينا xt ولا غيكون اكسبليكي بلي فاريابل اللي ما اختاريناش اللي هما اللي مجموعين في ليبسيلون. Ça marche. Alors la variation de y فيها la variation de xt plus la variation de epsilon. Donc la variation totale de y سميناها somme des carrés total. يعني en appliquant le moindre carré, en appliquant la méthode des moindres carrés ordinaires, est égale à la variation de x سميناها la somme des carrés expliqués plus la variation de epsilon سميناها somme des carrés résiduels. Donc somme des carrés total شنو هي؟ c'est la variation totale de y. Somme des carrés expliqués هي la variation totale de x. Somme des carrés résiduels هي la variation de l'epsilon ou la variation de résidu. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que la variation totale de y un pourcentage من هاد la variation هادي كتساوي 100%. واحد لو pourcentage منها
il est expliqué باش il est expliqué بx. Un autre pourcentage, il est expliqué باش il est expliqué بلepsilon. Ça marche. Dès que j'ai la somme des carrés expliqués, زائد somme des carrés résiduels, كتعطينا somme des carrés total. Alors, la qualité ديال le modèle, la régression linéaire simple, باش كنا كنشوفوها بس qui s'appelle le coefficient de détermination. Le coefficient de détermination R carré. Donc, le R carré, c'est quoi? C'est le rapport entre la somme des carrés expliqués et la somme des carrés total. Autrement, شحال كيمثل دابا هادي هي somme des carrés total. ياك في الداخل ديال هادي كاينه واحد لابارتي هي somme des carrés مثلا expliqué. Alors le reste شنو غيكون؟ هو somme des carrés résiduels. Sachant un somme des carrés expliqué et somme des carrés résiduels كتعطينا somme des carrés total. Donc quand on fait le rapport ما بين somme des carrés expliqué somme des carrés total كتعطينا R carré كيتسمى بلو coefficient de détermination. هاد le coefficient de détermination باش ما كيطونطي le 1 باش ما كنقولوا que notre modèle elle est plus bon. باش ما كيطونطي le 1 باش ما كنقولوا que notre modèle est le plus bon. C'est-à-dire باش ما كيمشي لواحد. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que somme des carrés expliqués راها elle est plus proche à somme des carrés total. يعني somme des carrés résiduels كتمشي للزيرو. Ça marche? Le contraire هو lorsque R carré tend vers 0. إمتى غيمشي هذا للزيرو؟ Lorsque le numérateur كيمشي ل 0. C'est-à-dire somme des carrés expliqués كيمشي للزيرو. Ça marche? Alors voilà, هذا كيتسمى le coefficient de détermination. شنو هوني 5. Le coefficient de détermination qui est يعني un coefficient ولا واحد la statistique ديال la qualité du modèle. Plus que هاد R carré tend vers 1, plus que le modèle il est très bon. يعني la variable quand on dit فاش كنقول بلي أنا le modèle il est très bon, c'est-à-dire que la variable xt choisie, elle contribue fortement à l'explication de yt. يعني qui explique fortement yt. Ça marche? Par contre, quand xt ما كيexpliqueش بزاف yt, يعني somme des carrés résiduels في le modèle غتكون كبيرة بزاف, كتكون كبيرة على somme des carrés expliqués. Alors R carré غتمشي غتونطي لزيرو. S'il vous plaît, est-ce que هاد les réflexions واضحين؟ واش هاد les réflexions واضحين؟ Pour les autres. Très bien. Alors, donc, ce qu'on a ذكرنا après هادشي شنو درنا؟ كنا درنا l'analyse de variation مزيان, tableau ANOVA مزيان, après Les prévisions وقيلا. non, avant les prévisions, كاين واحد la partie. ياك الكوريلاسيون ياك واش كاين واحد الكوريلاسيون ولا لا؟ لي تيست Oui, la corrélation درناها في الأول. لي تيست سينيفيكاسيون. Effectivement. Donc, la corrélation aussi درناها في الأول, يعني normalement خصنا نديروها قبل ما نبداو l'estimation, ça marche. Donc la corrélation c'est avant. Ça marche. Les tests de signification. Alors, شفنا que on a deux types de tests. Test de significativité partielle et test de significativité globale. Alors, quelle est la différence? La différence entre un test de significativité partielle et un test de significativité globale. زعما علاش هما عجبهم الحال دايرين جوج؟ Par contre, c'est possible أننا نديرو واحد. Alors, quand on parle de la significativité partielle, c'est un test de students. يعني quand on فاش كنقول لك un test de students, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire qu'un test واحد de coefficient.
كنتيستي واحد الكوفيسيون. باغ كونطخ فاش كنقولوا لو تيست دو globalité ولا لو تيست دو سينيفيكاتيفيتي جلوبال راه سي ان تيست دو فيشر كنتيستي plusieurs coefficients. Donc le test par exemple de comparaison de plusieurs moyennes كيدار باش كيدار بلو فيشر. باغ كونطخ لو تيست الا عقلتوا معايا لو تيست بيلاتيرال اونيلاتيرال دي مويان دي بروبورسيون هذاك سي كنتيستيو ان سول كوفيسيون. الوغ ما عندناش بليزيور موين كنتيستيو اون سول موين ما عندناش بليزيور موين. الوغ باش كنا كنديرو بلو ستودنتس ça marche. Oui, effectivement. كنديرو بلو ستودنتس. باغ كونطخ لي تيست جلوبال كنديروهم بلو فيشر. بوركوا حيتاش c'est une comparaison de plusieurs moyennes ou là autrement c'est une comparaison de plusieurs coefficients. Donc après la régression linéaire multiple غتبان لكم مزيان la différence ما بين علاش كنديرو simple les tests partiels بوحدهم و les tests global بوحدهم. ça marche. la régression linéaire simple راه ما كايناش في الحقيقه. ما كاينش سي ترافاي غدار فيه régression linéaire simple. زعما شنو هو هاد الفاريابل اللي كيكون اكسبليكي بأون سول فاريابل؟ جو بونس ما كاينش. ماخش يعني ما كاينش فاريابل واحد كي اكسبليكي بأون سول فاريابل. ça marche. Alors au niveau macroéconomique les variables يعني les modèles généralement une variable كتلقى expliquée au moins ب 5 variables. يعني انت كتخدم بروجي de fin d'études مثلا على لا كيسيون ديال لي ديبونس بوبليك لا كروسونس راه لي ديبونس بوبليك ولا كروسونس راه ماشي غير لي ديبونس بوبليك اللي كيكسبليكيو لا كروسونس. انت راه كتريتي غير واحد 20 10% ولا واحد 5% ديال لا فارياسيون ديال لا كروسونس. باغ كونطخ دونك باش تحصل على ان بون موديل خصك تزيد دوطخ فاريابل كيتسموا لي فاريابل ستركتورال. يعني بزز عليك تزيدهم. علاش بزز عليك تزيدهم؟ حيتاش هذاك لا كروسونس ولا لو تو دو كروسونس ولا لو بي بي اوترومون راه il expliqué بدوطخ فاريابل كو هذاك لو ديبونس بوبليك. مثلا pour le Maroc les dépenses publiques ما عندهمش une contribution à la croissance. Par contre quand on parle de l'investissement les IDE le taux d'ouverture la masse monétaire etc. ce sont des variables que tu dois y ajouter ماشي زعما au choix خصك بزز تزيدهم في هذاك لو موديل. بوركوا اش كيتسموا بلي فاريابل ستركتورال يعني خصك تزيدهم ستركتورالمون راهم كاينين في نيمبورت كيل بروبليماتيك. مثلا اللي غيكون فيها y هو لو بي اي بي راه خصك هادوك لي فاريابل تزيدهم. بوركوا حيت كيتسموا سو سون دي فاريابل ستركتورال. ça marche. Alors après قلنا que les tests on a deux types de tests. Test partiel du student, test partiel de Fisher, pardon, test global de Fisher. Alors le test partiel de students, donc on a deux hypothèses, H0 et H1. H0, je fais que quand le coefficient bêta égale à 0, c'est le cas général, le cas particulier, ou le cas général ou K. Un cas particulier lorsque K égale à 0. H1 bêta différent de 2 cas. Après quand je vais voir T calculé كتساوي la valeur absolue le module bêta chapeau moins K sur l'écart type estimé de bêta chapeau. Ça marche. هذا bien sûr il suit une loi de students alpha sur 2 et n moins 2 degrés de liberté. Ça marche. Le test global de Fisher, donc on a H0, je ne fais rien. H0, l'ensemble des coefficients, c'est-à-dire bêta G est égal à 0. Au moins qu'il y ait un bêta G différent de 0. C'est l'hypothèse H1. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que suffit انك تلقى واحد الكويفيسيون في لا ريغريسيون في لو تيست دو سينيفيكاتيفيتي بارسيال سينيفيكاتيف باش تقول بلي لو موديل راه الي جلوبالمون سينيفيكاتيف. هادشي اللي غنشوفوه في لا ريغريسيون لينيير مولتيبل. اون فوا تلقى بلي واحد الفاريابل واحد الكويفيسيون راه سينيفيكاتيف. فوالا جي دي كو في لو تيست دو فيشر علاش قبيله لا
قبيله قلتي بيتا كتساوي كا ودابا قلتي كتساوي زيرو، ما عرفتش انا هنا تلبس شويه. اوكي بيان. دونك عندنا واحد لو موديل y de t est égal à bêta 0 دونك نعطيها فالور مثلا 6 بلس هذا هو y شابو مثلا بلس مثلا 3 xt ياك. الوغ هاد 3 هي بيتا 1 و 6 هي بيتا 0. Ça marche. Alors H0, le cas général, بالنسبة le test de significativité partielle ديال بيتا 1 chapeau, le cas général هو بيتا 1 égal à K. ولكن أنا K راه فيه سي appartient à R، ممكن يكون 0، ممكن يكون moins 1 moins 3 1000 etc. أنا هاد الكويفيسيون يكون كيساوي 10000 5000 كذا ça me dérange pas، هادشي ما كيديرونجينيش. ولكن يمتى غيديرونجيني هو الا كان كيساوي زيرو، حيتاش كون هاد لو كوفيسيون ايغال à زيرو c'est-à-dire que toute augmentation de xt de 1% conduit à une augmentation de yt de 0%. يعني واخا يتزاد x ولا ينقص ولا n'importe quoi yt ما كيديرش une réaction. C'est-à-dire que xt, la variable اللي اختارينا n'est pas significative. يعني le modèle كيتشطب. Alors le cas اللي كيديرونجيني انايا هو زيرو، داكشي علاش في لا بلوبار دي تيست كنلقاو زيرو. باغ كونطخ تكون كتساوي ايغال 3 ولا ايغال موان 3 اكسيتيرا سا مو ديرونج با. المهم ما خصهاش تكون كتساوي زيرو، حيتاش لو كا باش غنقول بلي ان هذاك لو موديل ولا هذاك لا فاريابل ما عندوش ايفي سينيفيكاتيف هو الا كانت الكويفيسيون اسوسيي ديالو كيساوي زيرو، يعني لامباكت ديالو الي نول. مزيان. اوكي. Alors après donc سالينا لي تيست دزنا كيما قال زينب لي بريفيزيون. Ça marche. Donc puisque عندنا donc les coefficients bêta 0 chapeau, bêta 1 chapeau, ce sont des coefficients estimés qu'on sait bien. Donc هاد les coefficients bien sûr قبل ما نديرو لي بريفيزيون كاين واحد لو تيست خصنا نديروه باش نشوفوا هادوك لي كويفيسيون est-ce qu'ils sont stables ou pas. يعني واش هادوك الكويفيسيون كيبقاو valables ولا لا. نعطيكم exemple. Quand on parle à titre d'exemple de le chiffre d'affaires en fonction de bêta 0 par exemple plus bêta 1 en fonction des ventes. Le chiffre d'affaires en fonction des ventes. À titre d'exemple, pardon, mais ça n'a aucun sens. Oui, ça a du sens, Bien. Le chiffre d'affaires en fonction des ventes. Des lois de l'entreprise. Ça marche, c'est un modèle de régression linéaire simple. Après, j'ai estimé le modèle. Ou le chiffre d'affaires, à titre d'exemple, qui est 3 plus 6 ventes. Ça marche? 3 plus 6 ventes. Bien. Après, هاد le coefficient. Alors, نقدر نستعمل une valeur du vente de futur pour prévoir le chiffre d'affaires. Donc نقدر نقول إلا جاب الله في الشهر مثلا 6 درت دي فونت دو 10 شحال غيكون لو شيفر دافير ديالي. هذا سي دو بريفيزيون. مزيان. ولكن هاد لا بريفيزيون إلي فالابل سي في هذاك لو موا في هذاك الشهر 6 غيبقاو عندك نفس لو كوفيسيون 3 et 6. Est-ce que vous avez compris? هذا كيتسمى on va le voir كيتسمى le test de stabilité de Chow. Le test de stabilité de Chow. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire il faut voir les coefficients est-ce qu'ils sont stables dans le temps. يعني كيبقاو نفسهم. نعطيكم exemple.
مثلا انا كنت كنبيع مثلا لي غلاسون لي غلاسون دونك عندي هاد لو موديل استيميتو في لا بيريود مثلا لو موا 6 حتى لو موا 9 و ابخي بغيت ندير لا بريفيزيون ديال لو موا 12 ساشون ان في لو موا 12 كيكون البرد دونك لي غلاسون كيتهبط لا كونسوماسيون ديالهم سادير لي فونت غيهبطوا الوغ واش هذيك لا بريفيزيون اللي غندير اسكو لي فالابل non parce que les coefficients les coefficients bêta 0 bêta 1 ils vont changer à la période donc le modèle n'est pas stable ça marche donc on va voir ça après les prévisions donc on a bouclé les 5 on a fait donc on a fait un peu les exercices etc donc maintenant on a attaqué j'espère que يعني هادوك les formules les équations la réflexion etc ما تنساتش حيتاش هادشي كما كنقولوا ديال S6 سي اون بحال قلنا غير واحد لابروفونديسمون غير زدنا واحد لوتي ماتيماتيك اللي هو لي كالكول ماتريسيال اما في لا ريفليكسيون سا ما شونج با كيبقى داك الشيء كيما هو ça marche شونج يعني غيزادوا بعد لي تيست بعد لا ريفليكسيون اكسيتيرا ولكن لا ريفليكسيون دو باز هي لا ريغريسيون لينيير سامبل صافي دونك pour les collègues اللي هما نوفو دونك راه كاين بلاي ليست دونك رجعوا للبلاي ليست الا بغيتي يعني تعاود تكروزي ان بو في هذاك الموديل دو ريغريسيون لينيير سامبل باش يعني تكون في لو نيفو دوموندي في هاد لا فورماسيون ça marche donc après alors on a fait un peu tour de tout ce qui est nécessaire pour un bon lancement de la formation donc on a vu donc premièrement la corrélation après la spécification du modèle l'estimation donc les méthodes d'estimation en détail après le cours surtout la pratique les views etc qui fait les méthodes etc après donc l'estimation on a vu la méthode la technique d'estimation du moindre carré ordinaire qui fait la dérivée etc comment estimer les valeurs etc après les propriétés ou la qualité des estimateurs blue donc la qualité des estimateurs donc on a vu que les deux estimateurs bêta 0 et bêta 1 se sont bleus quand ils vérifient les conditions bien sûr la linéarité la convergence et les sont biais après la même chose pour bêta 0 on a bien démontré que bêta 1 aussi il est sans biais c'est à dire que l'espérance de bêta 1 chapeau est égale à bêta 1 et la limite quand on n tend vers l'infini de la variance de bêta 1 chapeau est égale à 0. Ça marche. Après l'inférence statistique, bien sûr, puisque bêta 0 chapeau et bêta 1 chapeau, ce sont des variables aléatoires. Donc les variables aléatoires, bien sûr, qu'on sait bien qu'elles suivent une loi normale. Donc puisqu'ils suivent une loi normale, alors on peut donc effectuer certains tests et aussi on peut déterminer les intervalles, calculer les intervalles de confiance liés les deux paramètres. Ça fait. Après, on a l'estimation de la variance d'erreur. Donc, on a vu que l'estimation de la variance d'erreur, le bon estimateur de la variance d'erreur, c'est notre sigma carré chapeau, la somme des carrés résiduels sur n-2. Donc, n-2, 1 pour la variable explicative et 1 pour la constante. Après l'analyse de variation, on a vu que l'équation globale, l'équation générale de l'analyse de variation s'écrit comme suite. Donc somme des carrés totales est égale à la somme des carrés résiduels plus la somme des carrés explicatifs. Ça marche pour l'aide de régression. À condition, bien sûr, les développements mathématiques ou les formules, la présentation, les synthèses les formules 9 et 5, ce sont les mêmes. Les formules qui étaient ça marche. Après les tests partiels du student, donc le cas général et le cas particulier qui est très important, ouais, le test par rapport à 0. Donc on dit que le coefficient et les significatifs quand t calculé est supérieur à t tabulé. La même chose pour le test de Fisher, le test de globalité. Après on a le coefficient de détermination, lesquels étant une idée, elle a la qualité du modèle.
avec, bien sûr, la partie, la liaison entre le coefficient de corrélation et le coefficient de détermination, où je que le coefficient de détermination est égal à le carré, ياك, le carré ديال le coefficient, pardon, le coefficient de corrélation au carré. Ça marche? Après, je fais les deux types de prévisions, soit prévision par intervalle de confiance, soit prévision par soit prévision par intervalle de confiance, soit prévision donc ponctuelle. Donc prévision ponctuelle, c'est-à-dire qu'on a avec la valeur future de xt, on l'a remplacé directement dans l'équation ici. Mais bien sûr, les 5 sans vérifier la stabilité du coefficient. Mais le semestre, je vous, si les prévisions ne sont pas stables, donc bien sûr les prévisions ne sont pas valables. Ça marche. Même d'autres hypothèses structurelles, les réchauffements, à savoir l'homocydasticité, l'autocorrélation, etc. Il y a un problème d'autocorrélation ou un problème d'hétérocidacité, les prévisions ne sont plus valables. Ok? Alors, voilà. C'est un petit bref, là, la régression linéaire simple. Donc d'abord, nous allons la régression linéaire multiple. S'il vous plaît, comment il y a des questions et comment il y a des مزيان مزيان. Ok. S'il vous plaît, quand j'ai questions ولا شي حاجة, il faut poser des questions. يعني ما تخليش داكشي, ما تخليش زعما التراكم. كيسيون كتبع أخرى اكسيتيرا اكسيتيرا تا كتراكم عليك الكيسيون. Bien sûr, il عرف ça. Ok. Alors, donc نمشيو. Alors, le modèle de régression linéaire multiple, donc, qui m'a que cette régression linéaire multiple est une généralisation d'un modèle de régression linéaire simple. Ça marche? Alors, la présentation générale, l'écriture générale de ce modèle, c'est comme suit. Donc, y de t, y de t, il est expliqué باش. Alors, il est expliqué par x1 t, x de t, et jusqu'à xk de t, plus le terme de perturbation epsilon t. Donc, je répète, y de t, la régression linéaire multiple, عندنا y de t, il est expliqué x1 t, donc y de t, c'est il est expliqué en fonction de quoi? Il est expliqué en fonction de x1 t, et x de t, alors x3, pardon, donc x3t jusqu'à xk de t. Donc, شحال عندنا من variable explicative في هاد لوكا. S'il vous plaît, فتحوا لي ميكرو, il faut parler. زعما شحال عندنا من variable explicative في هاد لوكا. نكا لا Effectivement, من واحد حتى لكا. عندنا k variable explicative. Ça marche? Alors, عندنا k variable explicative. Alors, quand فاش هاد k égale à 1, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire quoi? simple. C'est-à-dire, c'est la régression linéaire simple. فاش كيكون k égale à 1, c'est-à-dire عندنا une seule variable explicative. هادشي اللي شفنا في S5. دابا راه إلا كان جوج ولا ثلاثة ولا أربعة etc etc حتى l'infini. Ça marche comment estimer هاد le modèle.
C'est bien. Donc, هذا هو le modèle théorique. هذا هو le modèle théorique. Donc, sur lequel nous allons travailler faire le cours. Donc, toujours, عندنا K variable explicative. K variable explicative avec une seule variable à expliquer YT. Ça marche? Avec une seule variable à expliquer YT. Alors, on a Y de T. Y de T, c'est une variable à expliquer à la date T. Bien sûr, on a des données temporelles. ياك؟ Xn de T, c'est la variable explicative 1 à la date T. يعني الفاريابل explicative الأول. Ça marche? X de T, c'est la variable explicative 2. La variable explicative الثاني في la date T aussi. Jusqu'à xk de T. Donc, c'est la variable explicative numéro K à la date T. Alors, مزيان شحال من بارامتر غيكون عندنا دابا à estimer في هاد لو كا. Vas-y s'il vous plaît, vous parlez. أودي الله يهديكم غادويو. راه حتى واحد فينا ما عارف شي حاجة. أنا براسي راه عادي سي با كراف. كا كويفيسيون كلا يكون عندنا نو بلس كا موان 1. وي Pourquoi? لا كونستانت كا موان 1 ولا كا بلس 1؟ كا موان كا بلس 1. كا بلس 1 Oui. C'est K plus 1 سي حسين. ها انت سي حسين. نرجعوا لو موديل. ممكن عفاك تعاود تشرح؟ ما فهمتش انا، ممكن تعاود؟ اوكي. قلنا que عندنا la variable à expliquer y de t à la date t. هاد la variable y de t il est expliqué باش. Il est expliqué premièrement x1 de t. Deuxièmement bx de t. Troisièmement x3t. Quatrièmement x4 de t. حتى xk de t. xk de t. Ça marche? Jusqu'à xk de t. Donc y de t il est expliqué بشحال من variable explicative. K variable explicative. Très bien. D'abord ma question c'est quoi? Ma question, on a combien de coefficients? Donc هاد كل variable مرتبط بواحد a. ياك بحال بيضة. Donc شحال غيكون عندنا من coefficient؟ كا بلس 1 هادي باينه، ولكن هذيك راه قلتي لي فاريابل. لا قبيله قلت لي coefficient associé au variable سي حسين. باردون. C'est pas grave. Donc les coefficients associés aux variables. قلنا كا بلس زدنا ديك ا زيرو ياك Effectivement. ديك واحد. Donc عندنا la constante. Ça marche. Donc مزيان علاش انا كنطرح هاد لي كيسيون باش تعرفوا لي ديمونسيون هاد كا اللي كتقولوا دابا كا بلس 1 ان اكسيتيرا. هادو هما لي ديمونسيون ديال لي ماتريس. هادو هما لي ديمونسيون ديال لي ماتريس باش غنديروا لا ترانسفورماسيون ديال هاد لو موديل من écriture بحال هكا l'écriture matricielle. صافي. Alors, je répète. On a y de t, la variable à expliquer. Il est expliqué بشحال من variable explicative. K. K variable explicative. Donc عندنا kxt. Ça marche? Mais les coefficients عندنا k plus 1. K plus 1. هاد 1 علاش؟ حيت عندنا لا كونستانت. فاش غيكون عندنا موديل سون كونستانت غتكون k. يعني موديل ما فيهش هاد A0 موديل Y بادينيشن ب A1 X1 اكسيتيرا. دونك لا ديمونسيونير غتكون K. ماشي ما عندناش K plus 1 في لي كويفيسيون. عندنا K كويفيسيون. OK. Alors après bien sûr حنايا باش نexpliquer واحد لا variable Y de t بلونسومبل لي variable explicative ما غاديش نإكسبليكيوه 100%. ضروري ما ننساو واحد لانفورماسيون. ضروري ما ننساو شي حاجه. هذاك الشيء اللي ما غاديش ناخذو اون كونسيديراسيون في كا فاريابل اكسبليكاتيف راه واخا تعيا ما تاخد في لي فاريابل اكسبليكاتيف
باش زعما تقول راه جي اكسبليكي زعما y دو تي 100%. نو ضروري ما غتلقى شي حاجه في ابسيلون تي. دونك توجور في نيمبورت كيل موديل كنزيدو لو تيرم دو بيرتورباسيون ولا ليرور دو سبيسيفيكاسيون اللي هو ابسيلون تي. Donc epsilon t c'est quoi? C'est l'ensemble de l'information qui n'est pas pris en considération في هذا الموديل. يعني كاع المعلومات اللي ما خديناش en considération في هذا الموديل. فاش كتقول بلي ان le produit intérieur brut, le produit intérieur brut il est expliqué par مثلا 5% بلي ديبونس بوبليك, 10% بالانفستيسمون, 15% بلا ماس مونيتير, اكسيتيرا اكسيتيرا. 85% جمعتي كاع لي فاريابل اكسبليكاتيف اللي كاينين. ولكن ابخي كتلقى واحد اخر خدام على واحد لا بروبليماتيك مثلا ليديكاسيون دو لا فام والامباكت ديالها على لو بي اي بي, وكيلقى بلي انه كاين ان امباكت. دونك انت ما خديتيش اون كونسيديراسيون وما غطيحش على بالك بلي ان ليديكاسيون دو فام غا امباكتي لو بي اي بي, ولا ليديكاسيون دان بوتي هوم ولا نيمبورت كوا عنده امباكت على بي اي بي. مي هاد لامباكت اللي سي نيجاتيف. دونك هذيك لافورماسيون هذاك الفاريابل اللي ما خديتيش انت اون كونسيديراسيون, هذيك لافورماسيون فين تكون داخله في epsilon de t. Ça marche? Bien. Alors, la forme matricielle du modèle. ياك. Alors, عندنا y. ها نتوما دابا عطيوني غير عقلكم. Alors, y غتكون عندنا اون سيري تومبوريل في واحد طابلو بحال هكا ياك. دونك y في t égale à 1, y jusqu'à في t égale à n هما هادو. Donc y1 c'est quoi? y1 c'est la valeur de y lorsque t égale à 1. y2 c'est la valeur de y lorsque t égale à 2. y3 c'est la valeur de y lorsque t égale à 3. Jusqu'à yn c'est la valeur de y lorsque t égale à n. C'est-à-dire la valeur l'autre. Bien. Après, on a A0 pour l'ensemble des équations. A0 pour l'ensemble des équations. Après, on a le modèle. Alors, on a x1. x1, c'est la valeur de la variable x1. Donc, il y a un donc x1. 1 ديالاش 1 ثاني ديالاش ديال لا بيريود. Donc c'est la valeur de la variable x1 في la période 1. Donc هانتوما في la ligne الثانية donc عندنا x12 c'est la valeur de la variable x1 في la période 2. x1t x1t c'est la valeur de la variable x1 في la période t. Jusqu'à x1n c'est la valeur de la variable x1 في la période n. La même chose pour x2. x2 donc دائما حيد هذاك الرقم الاول وخلي الثاني. donc x2 غناخدو هي الاولى. donc x2. alors x2 c'est la valeur de la variable x2 في la période 1. x22 c'est la valeur de la variable x2 في la période 2 jusqu'à x2n et il y a la valeur de la variable x2 في la période n. Ça marche? Jusqu'à xk. Jusqu'à xk. Et aussi, on a l'epsilon. Donc, l'epsilon, il a عقلتو راه كنا كنحسبوه هو لو ريزيدو ياك. دونك كنا كنحسبوه في شاك لين كنا كنحسبوه epsilon 1. في chaque ligne كنا كنحسبوا epsilon 1. donc il y a des la série ديالو. Ça marche. Alors d'abord, la question, comment on peut synthétiser l'ensemble des équations des matrices كيفاش نجمعوا هاد l'ensemble des équations des matrices. alors la matrice الاولى شنو هي s'il vous plaît الا ما فهمتوش هذه هي النقطه الاولى ديال الخدمه. donc الا ما فهمتيش هاد الترانسفورماسيون c'est un problème. Déjà, c'est un problème. Donc, la matrice الأولى شنو هي؟
ديال من إيكغيك. إيكغيك حتى إيكغيك إن لا. effectivement دونك لا ماتريس الاولى هي نسميوها Y، نسميوها Y، هي من Y ان حتى Y ان. الوغ شحال فيها من لين؟ على حسب ان. إن ان. شحال فيها من كولون؟ واحد. كا لا واحد. فيكتور يعني غيكون فيه لو كولون وحده. الأولى هي فيها غير واحد لاكولوم. اوكي دونك ها حنا لا ديمونسيون ديال الماتريس الاولى عرفناها Y ان 1 ايغال. الوغ دونك الى لاحظتوا كو قلنا قبيله لي كويفيسيون عندهم شحال من لا ديمونسيون، شحال لا ديمونسيون ديال لي كويفيسيون؟ k plus 1 k plus 1. par contre لي فاريابل شحال عندهم من ديمونسيون؟ k عندنا k فاريابل اكسبليكاتيف ياك، k فاريابل اكسبليكاتيف، ولكن عندنا k plus 1 كويفيسيون. alors la matrice الثانيه هي لا ماتريس x دي فاريابل اكسبليكاتيف. alors شنو تكون لا ديمونسيون ديال هاد لا ماتريس؟ دونك شحال عندنا من لين؟ شحال عندنا من لين؟ n pour l'ensemble des variables. كا بلس ان. effectivement k plus 1. bien sûr هنا عندنا multiplication fois la matrice des coefficients سميوها a. alors شحال غتكون لا ديمونسيون ديال هادي؟ بعدا من هنا غنعرفكم باللي راه رجعتو لي كالكول ماتريسيال ولا لا. شحال غيكون لا ديمونسيون دي بلا ما تفكر؟ كا بلس ان. k plus 1. علاش؟ حيت عندنا الضرب. effectivement merci. حيت عندنا لا لا، multiplication. دونك باش تحقق لا ملتيبليكاسيون ما بين دو ماتريس مزيان اون فيغ ميزور نديرو لي رابيل على لي كالكول ماتريسيال. دونك ا لا ماتريس ا فوا لا ماتريس بي ياك، باش تحقق هاد لا ماتريس، باش تحقق باردون هاد لا ملتيبليكاسيون خاص لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس ا يساوي لو نومبر دي لين ديال لا ماتريس بي. لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس ا يساوي لو نومبر دي لين ديال لا ماتريس بي. يعني الا كانت لا ماتريس ا عندها لي ديمونسيون 2 3 خاص لا ماتريس بي يكون عندها لا ديمونسيون مثلا 3 نابورت كوا ان ولا سا مارش. باش كتقدر ان ا بي دونك لا ماتريس ا فوا بي شحال غيكون لا ديمونسيون ديالها ولا نسميوها ا بي. دونك كتختزل بهاد 3 وبهاد 3 دونك لا ديمونسيون ديالها هي 2 n. ça marche. alors الا رجعنا لهاد ليكريتور alors عندنا x لا ديمونسيون ديالها قلنا هي n k plus 1 و a شحال عندنا من كويفيسيون؟ عندنا k plus 1 كويفيسيون ومجموعين في ان سول فيكتور. يعني لا كولون شحال غيكون لا ديمونسيون ديالها؟ شحال عندنا من كولون؟ كون ان. واحد. كولون وحده. واحد غيكون عندنا. واحد. ايفيكتيفمون حنا كتبنا لك الموديل ديالنا علاش ليكريتور ماتريسيال بقى لنا اليمون واحد شنو هو؟ ليبسيلون. ليبسيلون. دونك ليبسيلون لا ديمونسيون ديالو شحال؟ بحالو بحال y توجور n 1. اوكي دونك الا لاحظتوا لا كونديسيون ديال لا ملتيبليكاسيون ما بين لا ماتريس x et la matrice A est vérifiée. Donc le nombre de colonnes de la matrice X égale au nombre de lignes de la matrice A. مزيان. Plus de détails. هو هنا donc on a la matrice Y فيها Y1 Y2 jusqu'à Yn ياك. la matrice X bien فيها في لا كولون الاولى 1
بوركوا اش ما يديروش هنا دي زيرو علاش دايرين واحد هو المعادل ديال الكونستون. ايفيكتيفمون وقيلا انت استاذ الماط سي جواد ياك بحال هكا. عليها تبارك الله عليك دونك هو الفاكتور ديال ا زيرو دونك هو لو فاكتور ديال ا زيرو ستادير كوا سمح لنا سي جواد كنقريوك هاد الشيء انت راه نورمالمون انت اللي خصك تقريني لا سي محمد. دونك ا زيرو لو فاكتور ديالها ولا المعامل ديالها هو واحد دونك خاص هنا يكون عندنا واحد لا كولون بوركوا جي دي بوركوا علاش قلت خاص في لا كولون علاش ما تكونش عندنا في لي لين علاش تزوج ما تكونش عندنا هذيك 1 في لا لين الاولى ما تكونش عندنا في لا كولون الاولى حيتاش لا مولتيبليكاسيون ماتريسيال كدار باش كدار لين كولون لين فوا كولون دونك الا بغينا نحسبوا لا ماتريس دونك نجيو مثلا نحسبوا لا ماتريس اكس ا دونك شنو غنديرو لين فوا كولون دونك غنديرو هاد لا لين الاولى وغنضربوها في هاد لا كولون ياك سيتادير غنديرو واحد فوا ا زيرو واحد فوا ا زيرو بلس x11 فوا a1 s'il vous plaît واش متبعين معايا x11 فوا a1 x21 fois a2 jusqu'à xk1 fois ak دونك الا لاحظتوا معايا هاد ليكواسيون اللي الا درنا لها ملتيبليكاسيون هاد ليكواسيون اللي غنخرجوا ليها هي هادي اللي عندنا في لو ديبار هي هاد لا بارتي c'est-à-dire que هاد l'écriture matricielle اللي درنا elle est correcte s'il vous plaît واش فهمتوا الا ما كنتوش فهمتوا نعاودوا حيت لا spécification la transformation matricielle est très importante bien sûr hors si جواد اوكي سي محمد، نعم سي الا كانوا دي نومبر غيجي الفهمه سهله على سميتو على لي زالفابي. ok donc je vois une petite application alors la multiplication matricielle donc la matrice A est égale à titre d'exemple 3 2 4 1 5 2 1 0 2 d'ordre 3 donc la matrice carrée شنو هي matrice carrée s'il vous plaît matrice carrée شو كيعني une matrice carrée اللي كيكون واحد الكولون effectivement lorsque le nombre des lignes كيساوي le nombre des colonnes effectivement donc B une autre matrice مثلا كتساوي 3 2 1 هذه هي لا ماتريس دي كويفيسيون اللي عندنا حنايا مثلا دونك لا ديمونسيون ديال هذه شحال 3 لين 3 1 alors la multiplication A fois B شحال غتساوي في هذا لو كا alors شنو قلنا في لي كالكول ماتريسيال كنديرو لين فوا كولون مزيان اول حاجه بعدا باش نمشيو مزيانين اشنا هي لا ديمونسيون ديال هاد لا ماتريس ا فوا بي دونك كنعملو بهاد 3 وهاد 3 لا ديمونسيون ديالها شحال غتكون 3 1 effectivement دونك هادي نحطو بعدا لا ديمونسيون وعاد نجيو نقلبو على لي فالور شحال كيساوي 3 1 مزيان الوغ بويسكو لا ديمونسيون غتكون 3 1 دونك شنو غندير دونك غندير لين الاولى في لا ماتريس ا وغنضربها في لا كولون ديال لا ماتريس بي
المره الثانيه دونك هنا 3 1 3 1 يعني لقيت بعدا لا فالور الاولى في ديك لا ماتريس 3 1. لا فالور الثانيه غنجي غندير لا لين الثانيه في لا ماتريس A وغنضربها في نفس لا ماتريس ولا في لو فيكتور بي. المره الثالثه لا ميم شوز دونك لا لين الثالثه في لا ماتريس A وغنضربها في لا ماتريس بي. الوغ بالنسبه لا لين الاولى دونك غنديرو 3 فوا 3 9 plus donc 2 donc غنديرو 3 فوا 3 plus 2 فوا 2 c'est 4 plus 1 fois 1 1. Ça marche? Alors après, deuxième valeur, 4 fois 3, 4 fois 3, plus 5 fois 2, plus 0 fois 1. Donc, donc 4 fois 3, c'est 12, 5 fois 2, c'est 22. Ok. Après, on a A. Donc la ligne delta. Donc 1 fois 3, c'est 3. 3 plus 2 fois 2, 4. Donc 3 plus 4, 7. Plus 2, 9. Alors la matrice ديالنا شحال غتساوي؟ Alors 9 plus 4, 13 plus 1, 14. Donc 14, 22, 9. Alors, il a c'est la même logique. هاد l'exemple اللي درنا هنا numérique هو نفس لا لوجيك اللي درت هنا. دونك هنايا هاد لا لين كامله من A0 حتى ل AKXK1 هادي كامله بحال اون فالور اون سول فالور. ça marche من A0 حتى ل A1 حتى ل AK يعني في لا لين الثانيه c'est une autre valeur. Est-ce que vous avez compris s'il vous plaît? مزيان. علاش؟ حيتاش لا ماتريس XA شحال غتكون لا ديمونسيون ديالها؟ دونك K plus 1 K plus 1 غتمشي غتبقى لنا N1. اوكي ça marche. واش هادي هي لي ماتريس كنقولوا ترانسبوزي ياك لي كيوليو هما لي كولون لا نو لا لا غير ديال الدار. انا غير هذه خاصها ديال الدار. غير لا ملتيبليكاسيون. اوكي مزيان. فاش قلت مدام ترانسبوزي مزيان نديرو ان بوتي اكزومبل ديال ترانسبوزي. ديال ترانسبوزي ولا انفيرس سي محمد. اوكي. Alors, le transposé, on a une matrice à titre d'exemple A est égale مثلا 2, 3, 4, 5, 2, 9, 1, 0, 2. شحال ترانسبوزي ديال هادي؟ لو ترانسبوزي بعدا شنو هو؟ دونك A ترانسبوزي. دونك لو ترانسبوزي سي كوا زعما؟ يتقلبوا دوك لي لين تيوليو دي كولون ولي كولون تيوليو دي لين. دونك دي لين كيوليو دي كولون ودي كولون كيوليو دي لين. C'est-à-dire quoi? لي كولون كيوليو لي دونك ليني. عطيوني دي فالور. لا بروميير كولون غتولي عندنا ليني. دونك لا بروميير 2, كولون 4, غتولي 5. عندنا دي لين. دونك عندنا 2 2, 4, 5. 5 voilà. Donc la La deuxième deuxième colonne غتولي عندنا ليني 3, 2, 9. 3 2 La 9 troisième colonne غتولي عندنا ليني 1, 0, 2. 1 0 2. Grand merci. Donc هادي c'est le cas d'une matrice carrée. Donc le cas d'une matrice carrée le transposé ما كيتبدلش. Une autre propriété ديال le transposé اكتشفتوها من هاد l'exemple شنو هي؟ Donc quand on fait la transposée de la matrice, l'élément ne change pas. diagonal. Le diagonal. Donc le diagonal de la matrice, بقى نفسه إلا لاحظتوا في la matrice A 2 2 2 ou في la Deux. matrice A prime ou la AT à transposer le même diagonal. Donc diagonal ما تبدلش. Même les dimensions تهما ما تبدلوش. La dimension ديال A هي 3 3 و la dimension ديال transposé de A هي 3 3.
مي هاك اكزومبل اللي كان عندنا ان اوتر ماتريس مثلا بي ولكن ce n'est pas une matrice carrée مثلا 2 3 2 1 0 1 دونك لا ديمونسيون ديالها هادي شحال 3 2 دونك سي 3 2 دونك شحال غتولي الديمونسيون ديال الترانسبوز ديالها 2 3 2 3 فوالا دونك سميتو دونك لو ترانسبوزي ديال هاد لا ماتريس الا درنا ترانسبوزي ديال اون ماتريس نون كاري لا ديمونسيون كتبدل يعني لو نومبر ديال لي لين كيولي هو لو نومبر ديال لي كولون و لو نومبر ديال لي كولون كيولي هو لو نومبر ديال لي لين اوكي الوغ دابا نمشيو ليكزومبل سيل فو بلي واش مزيان ترانسبوزي مزيان فهمتو مزيان الوغ عندنا ثلاثه ديال لي بروبريتي اللي كنستعملو بزاف ولا بلوس 4 لاديسيون ولا سوستراكسيون هنايا و لا مولتيبليكاسيون لانفيرس ترانسبوزي صافي هادو اللي كنستعملو في الكالكول ماتريسيال في ليكونوميتري الوغ دابا نمشيو la propriété elle est très complexe elle est l'inverse راك من inverse ça marche donc l'inverse d'une matrice لو تروك hmm? كسولنا على لو تروك شنو هو كنسولنا واحد المره على la trace لا تراس la trace ok la trace d'une matrice هو la somme des éléments ديال diagonale ça marche donc diagonale ديالو 2 2 2 كتاخد لا somme ديالهم كيعطيك la trace ديال هاد لا matrice donc عندنا la propriété اللي هي très importante هي l'inverse donc شنو هما لي ميثود اللي ممكن نديرو بهم l'inverse راه كاينين العرار ديال لي ميثود مي زعما لا ميثود اللي هي très simple عمينو hmm? هي ديال سي محمد هي ديالاش واحد على ديتيرمينو في الكوماتريس وي كتسمى بلا ميثود ديكوماتريس كاينه لا ميثود ديكوماتريس لا ميثود ديكوفاكتور ولا ميثود دو غوس غوس وي وي كاينين ثلاثه ولكن لا بلو سامبل صراحه اللي بالنسبه ليا بعدا هي لا ميثود ديال الكوماتريس واخا راه حتى هي ماشي سامبل راه غير ماتريس 2 3 راه كتعذبك ولكن n'a pas du tout حتى الاخر عاوتاني وغنوريكم ان تروك لي كالكول ماتريسيال في كالكول اف اكس 92 لا ماشي ديك محمد ما سمعتكم صراحه وسي محمد لا بس سي جواد كاينه لا ميثود في لا ماشين ولكن لحد 3 3 داكشي اللي قلت لكم effectivement كنخدم بها في ليكزام دونك حدها لا ماتريس 3 في الكالكول اف اكس 91 بيان الوغ بالنسبه للانفيرس ديال ماتريس ناخذ مثلا ليكزومبل ماتريس ا ياك l'exemple مثلا d'une matrice moins 1 à titre d'exemple 1 1 donc ناخذ matrice d'ordre 3 ونديرو un exemple complet باش ما نعاودوش نرجعو لهاد لي دو propriétés 2 1 à titre d'exemple moins 2 2 3 à titre d'exemple ça marche alors la méthode ديال la comatrice كتقول بلي ان l'inverse de la matrice A notée A-1 l'inverse ديال la matrice A notée A-1 est égal à 1 sur le déterminant ديال هاد la matrice A fois le comatrice transposé de A يعني كتحسب الكوماتريس وكدير ليه ترانسبوزي عاد كضربو على واحد عاد كضربو في واحد على ديتيرمينو راه ماشي زعما كتحسب الكوماتريس بوحدو كضربو في واحد على نو كتحسب الكوماتريس ديال هاد لا ماتريس دوردر 3 وكدير ليه ترانسبوزي البروبريتي اللي شفنا قبيله وعاد كضربو في واحد على ديتيرمينو الوغ واحد لا ريفليكسيون بعدا مزيان واحد الحاجه خاصها تحف لكم في بالكم هي الاولى شنو هي s'il vous plaît
Déterminant de différents zéros. Effectivement, donc باش تكون عندنا la validité ديال هاد l'équation خاص le déterminant يكون différent de 0. Sinon هاد l'inverse ما يمكنش. Donc la matrice est inversible, يعني la matrice est dite inversible. واحد la matrice A كتسمى بلي inversible, c'est-à-dire quoi inversible, c'est-à-dire راه ممكن دير ليها l'inverse quand le déterminant ديالها il est différent de 0. Ça marche. Donc باش دير بعدا الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس خص دير باش دير لانفيرس ديال هاد لا ماتريس خص الديتيرمينون ديالها يكون ديفيرون دو زيرو. مزيان. الوغ دابا نجيو نحسبو هي الاولى لو كوماتريس ترانسبوزي. نحسبو بعدا غير الكوماتريس هو الاول. الوغ شنو هو الكوماتريس ديال شنو هو الكوماتريس؟ مثلا نجيو ناخدو غير ماتريس دوردر دو مثلا ماتريس شي كيلوح كلشي مشينا لانفيرس لحنا الكوماتريس. اسمحوا لي. دونك لا ماتريس مثلا بي دوردر 2 1 2 1 شحال الكوماتريس ديال هادي؟ دونك لو كوماتريس سي كوا؟ هنا فين الا عقلتو هنا فين كنخدموا الصبع. غطي هاد الخط وغطي هاد لا لين، غطي هادي غطي هادي. عقلتو في الاس دو ولا لا؟ مزيان ماشي مشكل. نعاودو دوك اللعبات. شحال كتعجبني هاد الكوماتريس. اوكي. الوغ لو كوماتريس سي كوا؟ لو كوماتريس هو سي كنحطو بعدا دي سين. يعني الا كانت مثلا لا ماتريس دوردر 2 باردون لا ماتريس لي ديمونسيون ديالها مثلا دوردر 2 الكوماتريس شحال من ماتريس يمكن تخرج منها لا؟ افيكتيفمون. وفي الداخل ديال ديك لا ماتريس كتحسب لي ديتيرمينون ياك وكنعطيك الكوماتريس جلوبال. انا نشوفو كوم ça marche. Donc le comatrice في هاد لو كا ديال دونك une matrice B d'ordre de 2 غيكون حتى هو ايغال بنفس لوردر دو 2. دونك كنجي اول حاجه كنحط دي سين بلس ياك. الا حطيت بلس في الاول اللي من بعدها غتكون موان اللي تحت منها عاوتاني غتكون موان اللي من بعدها غتكون بلس. وانا عندي 2 ça marche. après كنحط لي يعني لو سين ديال ديتيرمينون اللي هما هذوك لا بار فيرتيكال ياك. دونك كنجي اول حاجه شنو كنديرها؟ كنغطي فين جات هاد. دونك الا لاحظتوا معايا هاد لا فالور اللي كنقلب عليها فين جات في لا لين 1 كولون 1 لين 1 كولون 1. متفقين معايا؟ دونك جات في لا لين 1 كولون 1 سيل فو بلي. واش شادين معايا ولا غير غادي بوحدي؟ وي معاك. اوكي. الوغ جات في لا لين 1 كولون 1 شنو غندير؟ غنجي غنشطب على لا لين 1 وغنشطب على كولون 1. شنو بقى ليا؟ واحد. كنجي نحطو هنا لا فالور الثانيه اللي حداها لو موان هادي مثلا. دونك فين جات؟ غتبقى 2. وي يعني فين جات بعد هاد لا فالور؟ جات في لا لين 1 دوزيام كولون دوزيام لين. دوزيام كولون بروميير لين. بروميير لين. Oui, effectivement. Donc, deuxième colonne, merci. Donc, deuxième colonne, première ligne. Donc, شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا 2. علاش؟ Deuxième colonne. ياك؟ البروميير واحد. Deuxième colonne, première ligne, pardon. واحد. Très bien. واحد. Ok. Après, هاد la valeur مثلا اللي فيها الموا. دونك جات في لا دوزيام لين بروميير كولون. 2. غتبقى لنا 2. دونك اللي فيها البلس 2. لا هي 2. effectivement غتبقى لنا 2. الوغ بيان سور غنحسبوا دابا لو ديتيرمينون. اذا كان فيها بزاف الا كان دور 3 وينو ياك الا كانوا فيها بزاف غنحسبوا كوماتريس الديتيرمينون. مثلا انت خديتي غير
هو هنا غنرجعو ليكزومبل اللي فيه 3 وغنابليكو هادشي. دونك في هاد لوكا دونك الكوماتريس شحال غيساوي سيغ غنخلي نيشان ليسين دونك بلس 1 موان 2 موان 1 2. فوالا انا حسبت الكوماتريس سا مارش. دابا نجيو نشوفو كيفاش نحسبو هاد الكوماتريس في هاد لوكا. في هاد لوكا اللي عندنا الماتريس دوردور 3 3. دونك ماتريس ا عندها لا ديمونسيون 3 3. الوغ شحال غيكون لا ديمونسيون ديال الكوماتريس؟ 3 3. 3 3. بيان نغطرسيو نحتاجو ليسباس شويه. اوكي دونك سيل بلي خذوا عندكم هاد لا ماتريس ا في ورقه باش ما نبقاش نطلع هبط، باش تركزوا معايا في انا خداتها انا عندي. اوكي الوغ عندنا موان 1 دونك موان 1 2 1 3 2 موان 2 صافي. الوغ نحطو لي سين دونك بلس توجور كنبداو بالبلس بلس موان بلس. دونك بدينا بالبلس في الاول غنجيو دابا نبداو بالموان موان بلس موان. سي محمد غيكونوا 3. وي غيكونوا 3 ايفيكتيفون. راه درتي غير 2. لا درت 3 بلس موان بلس موان بلس موان. نبدا بالموان. نعم السي جواد. هنا في ديال لا لين الاولى فيها بلس موان. بلس موان يعني انت كتقرا لين. لين انا دزهم بكولون واخا ماشي مشكل. يعني بلس موان اوكي ماشي مشكل سي جواد. دونك بلس موان بلس ياك دونك موان بلس موان دونك بلس موان بلس صافي. فوالا نسدو لا بارونتيز. دونك الا لاحظتو غيجينا هادشي شويه نصغر شويه باش على الله الا سا مارش. كتبان أول كلمة. اوكي الوغ نبداو. وي كيبان. دونك بلس دونك نبداو لا فالور الاولى نحطو ديتيرمينو. دونك شنو هما لي فالور اللي غيكونوا هنا؟ دونك فين جات هادي بروميير لين بروميير كولون نغطيوها غتبقى لنا شنو غيبقى؟ Deux, deux, يبقى جوج un, واحد moins جوج deux. ناقص جوج. 2 2 2, 1 1, moins 2. موان 2. اوكي دونك نهبطو الثانيه دونك اللي فيها الموان. دونك هادي جات في لا دوزيام لين بروميير كولون. Moins 1, 3. موان 1 3 موان 2. 3 1 موان 2. اوكي الاخرى تكون 1 بلاتي Moins 1. Moins 1, 3. موان 2, 2. 1 3 2 2. اوكي دونك نمشيو لا كولون الثانيه دونك موان دونك غتعطينا 1 2 1 موان 2 ياك. Oui. دونك لا كولون الثالثه باردون لا كولون الثانيه لا لين الثانيه دونك Moins موان 1, 1 3. 3 1 موان Moins 2 2, 1, moins 2. effectivement donc moins 1 3 1 moins 2 c'est bien. alors تكون واحد ناقص واحد يمكن ناقص 3 واحد جوج لا
Effectivement. Donc, ناقص moins un, واحد. moins un, 3, 1, moins 2. Moins un 3. 1, 2. 2. 2. ياك ما تبلوكيش ياك شادين معانا. اوكي. Ah oui, oui, oui. الوغ لا كولون الاخرى الثالثة. 1, 2, 1, 1. دونك 1 2 1 1. تبارك الله عليك. انا بعدا بعض المرات كنبغى نفكر. 1 2 1 1. اوكي. الثانية. دونك سي 1 moins 1 1 1. الاخرى Moins un, 2. ثانية خاطئة. moins 1, moins 1. effectivement. Merci. moins 1 moins 1 moins 1 moins 1 1 1. اوكي. الاخرى مقاسي حسين moins 1 moins 1, 1, 2. moins 1 2. Très bien. Donc دابا بويسكو حسبنا لو كوماتريس، دونك باقي ما حسبناش، خصنا دابا شنو غنحسبو؟ لو ديتيرمينون. دونك كيفاش غنحسبو لي ديتيرمينون؟ دونك نحسبو كل وحده ونحطو وحدها نيشان. دونك بلو روج. دونك لا فالور الاولى شحال تخرج لنا؟ moins 6. موان 6. الناس ديال المات دابا كيبانو. موان 6. اوكي. بارلين ولا احساس بيا بارلين دابا. سي جواد؟ بارلين 4. بارلين وي 4. سي غتعطينا موان 2 موان 2 مع ديك الموان اللي كاين على برا غير بليس 4. مع مالي كان عبر 4 وي 4. ان دونك موان 2 موان 1. موان 1. نرجعو للا لين الثانية. دونك غتعطينا 1 1. موان 1. دونك موان 1 فوا موان 2 2. 2 موان 2 موان 3 سي 3 موان 1. 2 موان 3 موان 1 فوا موان 1. موان 1. ولكن كاين موان برا. اي انا هضرت على اللي حداها ما هذيك صافي دزناها. صافي باردون. اوكي. دونك موان 1. اوكي. ابخي 0. 0. moins 8. 5. 5. moins 1. موان 1 وي. Ok. Bien. Alors, d'abord, donc, le comatrice, نكتبو في شي بلاصة. S'il vous plaît, نمسح هادي. ديك الأولى moins 6 أنا اللي ما. Donc, عندنا 2. 2 fois moins 2. شحال؟ moins 4. 2 fois moins 2, moins 4. ناقص 2 fois 1. اللي هي moins 6. moins 2. Moins moins 6. 4, moins 2, moins 6. صافي. s'il vous plaît واش هاد لو كوماتريس واضح؟ دونك الا كانت عندنا ماتريس دوردر، الا كانت عندنا ماتريس دوردر 4، شنو في بالكم زعما غنديرو؟ زعما الا زغبوا الا زغبنا البروف وعطاكم ماتريس دوردر 4 4. تبقى تحسب 3 ايام. في لي كوماتريس هاد البلاصه ديال ديتيرمينو غيكون هاد البلاصه فاش درنا حنا لي ديتيرمينو غيكون عندكم ماتريس دوردر 3. وشنو غدير في هذيك ماتريس دوردر 3؟ في كل بلاصه غدير هاد لو طرافاي اللي درنا دابا، يعني باش تغيدوي الماتريس تكون دوردر 2 2 باش تقدر تحسب ديتيرمينو ديريكت. عرفتوا فهمتوني ولا لا؟ بيان. الوغ ابخي دونك دابا حسبنا هذا غير لو كوماتريس، دونك شنو غنديرو؟ غنحسبو لو كوماتريس ترونسبوزي. بوزي ديالو. Alors le comatrice transposé,
donc est égal. Donc le comatrice transposée est égal à combien? Donc عندنا moins 6 1 moins 8 après عندنا 4 donc 4 moins 1 5 et finalement moins 1 0 moins 1 0 moins 1 donc هذا دابا هو لو كوماتريس ترانسبوزي ياك اشنو بقى لنا دابا ديتيرمينون. دونك بقى لنا ديتيرمينو ديال ديك لا ماتريس الوغ ديتيرمينو ديال لا ماتريس كيفاش غنحسبوه le déterminant de la matrice A. Donc, comment calculer le déterminant de la matrice? Vas-y. Ça veut dire plus détermine 2, 2, 1 moins 2, Donc, moins donc, la matrice بعدا نعاودو نكتبوها. Donc, la matrice A est égale. Donc, on a moins 1, moins 1, 1, 2, 1, 1, 3, 2, moins 2. Ok, هذه هي لا ماتريس A. باش كنحسبو الديتيرمينو هانتوما كنفيكسيو لا لين الاولى ياك كنفيكسيو لا لين الاولى وكنجيو كنعطيوها دي سين كنعطيوها دي سين دونك الاول دائما كنبداو باش ببلوس بلوس موان بلوس ياك الوغ ديتيرمينو ديال هاد لا ماتريس ديتيرمينو دو ا غيساوي دونك غيعطينا شحال بلوس بعدا كنحط لا سين لو سين باردون ديال بلوس مع موان 1 غتعطينا ديريكتومون موان 1 دونك بلا ما نحطو دونك موان 1 فوا دونك شنو تنديرو لا لين ولا لا كولون تنفيكسيو لا لين ولا جو بونس كتفيكسي اللي يعجبك تقدر تفيكسي لا لين تقدر les تفيكسي لا mêmes, c'est كولون les mêmes. يعني اللي سي لا ميم بغينا شوز وحده فيهم اللي كيحكم هو هذاك انا دابا فيكسيت لا لين وبديت بموان 1 دونك شنو هما لي فالور اللي غناخذ في الداخل ديال في الداخل ديال هاد لي ليمون داخل ديال لي 2, 2, 1 moins 2. دو بار فيرتيكال دونك 2 1 1 موان moins 2. فوالا دونك يعني انت الا خديتي سوا لين سوا كولون خص عطينا نفس لا فالور الا مشينا بهاد لا لوجيك دونك ابخي عندنا موان 1 دونك بار فيرتيكال دونك دابا غنشطب على هادوك هذا الديتيرمينو الاولين اللي حسبنا هادوك اللي ديتيرمينو غنضربوهم في هذاك المعامل لا جي با كومبري حسبنا صح هادوك اللي ديتيرمينو قبيله راه حسبناهم في الكوماتريس لا ولكن في لو كوماتريس شحال حسبنا من فالور حسبنا 9 ديال لي فالور هنا غنخرجوها في 3 ماشي سني با لا ميم شوز دونك في الكوماتريس اللي عقلتو راه حسبنا ماتريس دور 3 3 يعني شحال فيها في الداخل من فالور فيها 9 يعني حسبنا 9 ديال لي بقينا فالور 9 ولكن هنا غنحسبوا غير 3 ما نفيكسيوش يعني ما نخدموش على كلشي خدموا يا اما تفيكسي لا لين يا اما تفيكسي لا كولون انا دابا بديت فيكسيت لا لين عرفت انا بديت فيكسيت لا لين دونك في الاول غنشطب على هادي وشنو غيبقى غتبقى لنا هاد لا بارتي الوغ غنحسب الديتيرمينو ديال هاد لا بارتي وغنضربو في هاد ليليمون مع لو سين اللي عطيتو بلس دونك في المره الثانيه دونك موان 1 فواياش غنشطب على هادي دابا على هاد لا لين
وشنو غيبقى؟ غتبقى زائد 3 غتبقى ناقص 1 3 موان 1 1 ناقص 2. 3 1 موان 2. دونك وغنزيد الاخر اللي هو بلس 1. دونك دابا غنشطب على لا لين الثالثه وغتبقى ليا ناقص 1 3 جوج جوج. مزيان نحسبو ديتيرمينو شحال عطينا. دونك هنايا موان 1 2 فوا موان 2. هذه كتعطيك 6 الاولانيه. وي 6. دونك الثانيه غتعطيك زائد 1. الثانية زائد 1. دونك ناقص 8. ناقص 8. اذا في الاخر ناقص 1. ناقص 1. Bien. Alors, déterminant de la matrice A est égal à moins 1. Alors, شنو غنديرو دابا؟ حسبنا الكوماتريس ترانسبوزي وحسبنا الديترمينو دو لا ماتريس A لقيناه moins 1. Alors, la matrice A transposée, pardon, inverse. La matrice A inverse, شحال كتساوي شحال 1 sur moins 1, donc moins 1 fois فوا ترونسبوز transposé ديال الكوماتريس اللي هو moins 6 1 moins 8 4 moins 1 5 moins 1 0 moins 1. دونك شحال غيخرج دابا في لا ماتريس شحال غيخرج دابا في لا ماتريس انفيرس ا moins 1. الليسين نبدلو غير ici. Voilà. Donc plus moins plus moins plus moins plus plus. Ça fait. انا حسبنا الانفيرس. دونك باش تحسب الانفيرس كدوز من جوج ديال لي بروبريتي 3 ديال لي بروبريتي بلوتو. دونك الا لاحظتوا باش حسبنا الانفيرس رجعنا اول حاجه للكوماتريس. هذاك نفسي راه خصك تحيد هذاك ناقص 1 اللي كاينه برا. نعم اللي اللي بدلتي له سين داخل خصك تحيد هذاك ناقص 1 دابا. effectivement oui. Bien, alors قلنا كو يعني باش نحسبوا الانفيرس الا لاحظتوا دزنا من 3 بروبريتي. حسبنا الكوماتريس ابخي استعملنا ترانسبوزي باش نديرو ترانسبوزي ديال الكوماتريس و فينالمون استعملنا ديتيرمينون. دونك باش نحسب الانفيرس استعملنا 3 بروبريتي. ça marche. دونك هادشي في لي كالكول ماتريسيال. بيان سور لي كالكول ماتريسيال راه هما كلشي زعما في هاد لي كالكول يعني في ليكونوميتري في هاد ليكونوميتري اللي غنقراو في هاد السيمستر هادي. او ليو باش تبقى تستعمل اكس بار ايغريك بار لا سوم اكسيتيرا دابا غنزيد عليهم واحد شويه ديال لي كالكول ماتريسيال. اوكي. Alors voilà l'écriture matricielle اللي عندنا. Donc y est égal à x a plus epsilon x fois a plus epsilon. Ça marche. Alors y qui c'est une matrice colonne d'ordre n1, x c'est une matrice n k plus 1, a c'est une matrice k plus 1 de 1 et epsilon de dimension n1. Alors d'abord اول بروبليم شنو هو؟ دونك يعني لي زيتاب دو ريفليكسيون ديالكم نتوما شنو غنديروا باغ لا سويت؟ دونك اول ايطاب شنو هي؟ الاستيماسيون effectivement comme d'habitude. دونك اول حاجه هي خصني نستيمي هذاك لو موديل. دونك بالنسبه لكم في هاد ليكريتور ماتريسيال شنو غنستيمي؟ خصني نلقى هاد لا ماتريس. شنو هي لا ماتريس اللي عندي انكونو هنايا ديال ا؟ يعني اوترومون خصني نلقى لا ماتريس ا شابو اللي هي دور بلا ديمونسيون ك بلس 1 1 اللي غيكون فيها شنو؟
اللي غيكون فيها A0 شابو A1 شابو تال AK شابو. صافي هذا هي ليستيماسيون. يعني خصنا نلقى هاد لا ماتريس نلقى هاد لي فالور ديالها. اوكي بيان سور بلا فاموز ميثود اللي هي موندر كاري اوردينير، ولكن لابليكاسيون ديال هاد الموندر كاري اوردينير ريبوز سور 8 ديال لي زيبوتيز اللي غنديطايي. دونك ما كنتش ديطاييتهم في الاس 5 اللي غنديطايي ان شاء الله في لا سيونس بروشين. 8 ديال لي زيبوتيز. شوف في نيمبورت كيل موديل في ليكونوميتري، في نيمبورت كيل و جو سوي سور ديال على هاد الهضره اللي قلت، في نيمبورت كيل موديل في ليكونوميتري سير من ريغريسيون لينيير سامبل مولتيبل اللي بديناها لي زيليمون دو باز، سير لي موديل نيمبورت كوا، لي موديل دي بانيل، لي موديل فار، لي موديل فار ستركتوريل، لي موديل جو ديري ARDL, les modèles VECM, les modèles panel statique, dynamique, n'importe quoi. أي modèle toujours. حتى les modèles يعني je dirais يعني حتى في l'évaluation d'impact كنستعملوا هاد les hypothèses. يعني هاد لي 8 ديال les hypothèses و après غناخدو منهم 4 jusqu'à 5 hypothèses خصهم يتميتريزاو مزيان. ماشي تميتريزاو يعني نحفظها، نفهم شنو هو لو بروبليم. يعني انا اون طون كان ايتوديون الا خدمت في بروجي فان ايتود على ان بروبليم ولقيت عندي اون هيبوتيز من بين هاد لي هيبوتيز يعني فيولي يعني ما تفيريفياتش، فين كاين لو بروبليم وكيفاش خصني يعني نعاود نغيستيمي هذاك لو موديل باش نيفيتي هذاك لو بروبليم. هادو هما اللي كيتسموا بلي زيبوتيز. فيهم ايبوتيز لي زيبوتيز ستوكاستيك. علاش تسموا ستوكاستيك؟ حيتاش هاد لي زيبوتيز كاملين مرتبطين بليبسيلون، داكشي علاش تسموا ستوكاستيك. يعني لي زيبوتيز اوترومون ممكن نسميهم الياتوار، ستوكاستيك ولا الياتوار بحال ça marche. وعندنا لي زيبوتيز ستركتوريل. لي زيبوتيز ستركتوريل هما لي زيبوتيز اللي مرتبطين بليستيماسيون، اللي مرتبطين بلا ماتريس اكس او بلو بارتيكوليرمون لا ماتريس اكس بريم اكس. ça marche. donc la matrice x prime x. une question علاش هنايا في الاستيماسيون كنستعملوا لا ماتريس x prime x؟ علاش كناخذوا لا ماتريس ترانسبوزي ديال x وكنضربوها في نفسها؟ زعما شنو هو لوبجيكتيف؟ vas-y. سي جواد. دونك استخدينا اكس بريم اكس. علاش ضربنا زعما اكس بريم فوا اكس؟ دونك اكس بريم اكس لا ديمونسيون ديالها مثلا 2 3 اكس بريم غتكون 3 2 وضربناها في اكس اللي هي 2 3 3 2 2 3. شنو زعما وقع؟ رديناها ماتريس 3 3. يعني باش كنردو واحد لا ماتريس كاري كنديرو لا ملتيبليكاسيون ديالها بلو ترانسبوزي. دونك اكس بريم اكس واخا تكون اكس مثلا اكس كانت دور 3 2 ودرناها اكس بريم ديالها شحال غيولي 2 3. دونك فاش غنديرو 2 3 فوا 3 2 غتولي لنا 2 2 سي ماتريس كاري. دونك هنا باش نردو ماتريس كاري كنضربو دي ترانسبوزي ديالها في نفسها. ça marche. غنشوفو هادشي في ليستيماسيون في لا سبيسيفيكاسيون. جيسبر بلي هاد لي بيست اللي درنا اليوم ديال لي رابيل على لي كالكول ماتريسيال elle est un peu claire, mais je dis pas trop clair, mais il faut fournir de l'effort. يعني شوفوا d'autres exemples ديال لي ماتريس وحاولوا غير يعني تحسبوا دي ديتيرمينون ترانسبوزي اكسيتيرا تمانيبيلا مع لي ماتريس. سي كوم سا كتيفيتي لي فوت par la suite. ça marche. si vous me permet الا كنتو بغيتو نبداو مع 9:30 حيتاش دابا مع الصيف شويه ماشي بحال ديك الوقيته. نبقاو نبداو مع 9:30 وصليو مع 12. جو بونس كو سي سرا بيان. ما عرفتش سي حسين هو اللي كيكون عنده مشكل في هاد الوقت. سي حسين مزيان. وي وي مزيان ماشي مشكل، انا ما عندي مشكل بالنسبه للوقت التوقيت ما عندي مشكل. اوكي.
سي جواد ما مناسبكش تشانس. لا سي اصلا محمد، العطله راه كتجينا قاصحه شويه والله، راه كنقول عياني والله. انا ديسپونيبل مع العشرة، الا ما كانتش 10 ماشي مشكل، هما دبروا راسهم. Il faut un peu de consolidation. يعني ما فهمتوني، يعني نحاولوا غير ما بقاش بزاف، يعني نتضامنوا شويه مع راسنا. Ok. Alors, Inch'Allah, dans un premier temps, وقيلا غنحتاجو أننا نزيدو une autre science، يعني نردو البروغرام 3 séances par semaine. Si vous me permettez, c'est comme ça نقدرو نافونسيو شوية. اوكي. Mais après اللي شفنا بلي افونسينا نقدرو نديكاليو ان بو، نخليو 2 séances etc. En tout cas, donc la séance officielle d'Iana sera le jeudi, le jeudi, la croissance économique. Et dès que l'occasion, je pense que غنكونوا en retard il a pris deux séances par semaine. مزيان نبداو un peu de force et après il a pris الوقت عاوتاني راه on sera libre. En tout cas, je suis disponible pour ce semestre. زعما ما عنديش بزاف ديال les engagements. وي سي محمد، نعم. غير بون كنبغيو نحضروا حتى مع سي طارق. اوكي. راه بالنسبه للامبلوا ما يكونش الناس تبقاش تشوف عندي. Ok, c'est très bien.